بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه qiyamuhu ta'ala binafsih. Sifat Tuhan yang wajib lagi kita yakini dan kita i'tiqadkan bahwa Allah yang kita jadikan Tuhan ini bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Artinya Allah tidak menghajatkan apa-apa, tidak berhajat kepada siapa-siapa. Qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya tiada berhajat Allah Ta'ala itu dengan apapun dan dengan siapapun. Bahasanya lalu diterjemahkan dengan berdiri sendiri. Maka mustahil Allah Ta'ala itu tiada berdiri dengan sendirinya. Artinya mustahil Allah Ta'ala itu berhajat dan perlu dengan orang. Allah itu tiada berhajat, mustahil berhajat. Dalilnya firman Allah Ta'ala, inna allaha laghaniyun 'anil 'alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya, artinya tiada berhajat daripada sekalian alam. Jadi Allah yang kita tuhankan ini kaya. Apa arti kaya? Tiada menghajatkan apapun dan tidak perlu dengan apapun. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mustahil berhajat, perlu dengan sesuatu atau perlu dengan seseorang. Adakah sesuatu kadadakah mun Tuhan hendak jadi? Adakah mendung? Tiadakah mendung kalau Allah ingin menghujankan? Adakah manusia? Tidak adakah manusia kalau Allah ingin jadikan manusia jadi? Allah tidak menghajatkan ada suami dulu dan istri baru kuasa menjadikan manusia. Tidak. Walaupun tidak ada suami, tidak ada istri, Allah kuasa jadikan manusia. Contohnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah kaya, tidak menghajatkan dan tidak bergantung dengan apa-apa. Saking sugihnya Allah Ta'ala itu kada perlu lawan apa-apa dan kada menghajatkan lawan siapa-siapa. Malah kita sebagai hamba yang sangat amat perlu benar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laki-laki kah, bebinian kah, tuha kah, anum kah, sebertaan kita perlu benar lawan Allah Ta'ala.
kita mahajatakan benar lawan Allah Ta'ala. Amun Allah Ta'ala nih berlepas dari kita, menolongi kada, membantu kada, memperhatikan kada, habis saya sudah kita. Biar umpama harta menyeraput, Tuhan ngada nolongi, habis saya sudah. Biar umpamanya lihai, pengalaman tinggi, mun Allah kada menolongi, selesai. Biar hafal Al-Quran, mun Allah kada menolongi, kuliah puntal-puntal. Wala ana abidu ma'abattum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidu ma'abattum wala antum abiduna ma'abud wala ana kada betamu dilakum. Karena Tuhan kada menolong. Padahal nih orang hafal Quran, hafal, apalagi kuliah ayyuhal kafirun tuh siapa dah. Lawan kuliah itu amalannya rutin. Juhur kuliah, asar kuliah, maghrib kuliah, isya kuliah, subuh kuliah, sampai cucu kasap. Jar cucu pasti kai kuliah pulang. Baluman lagi kai baca kuliah ayyuhal kafirun, ujar nang cucu kai ini pasti dah kuliah. Nah, iya itu mun Tuhan tuh kada menolong lawan si kita nang membaca kuliah nih kada betamu dilakum kayak apa. Wala ana abidu ma'abattum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidu ma'abattum wala antum abiduna ma'abud, sampai makmum demo, mam lakum makan aja sudah. Ya, sampai makmum demo, mam jinya lakum makan. Aturannya kan hukum fikih, apabila orang tuh masih wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala. Biar aja dulu liatakannya sih Den, jangan ditagur-tagur, biar aja sidin uyuh dulu. Hukum fikih kada boleh kita nagur kecuali sidin hinip, berarti minta apa? Sambungakan. Kalau sidin masih mengaras wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud wala ana beranai kita nah. Lalu sidin hinep lakum kaitu aja lakum, sidin kada hafal kayak apa. Jadi kita dinukum tegana pulang sidin heng waliyadin ya kita waliyadin ya sidin hinip pulang sidin. Perasa sidin ada sambungannya pulang, nyangaran kedinget ya Pak. Lalu makmum nih menggerigit juga, kasing rukukan, sikong di hujung sana bersuara taqabbalallahu minkum, artinya tontong sudah nih, jangan ada lagi sambungannya. Ada nang sikong pulang rukuk ya. Ada nang sikong sana pulang habis sudah mamai habis. Nah, ada nang di hujung sana pulang ya sembahyang ada boleh bepender. Ada nang di hujung sana pulang bersuara untung undak ada bepender aja. Saya batal. Ayah sampai makmum lakum makan aja sudah jadi makmum. Tuhan kada nolongi kam kada kawa, Tuhan nang kada menolongi. Nah,
Seharusnya lah kita ini masih dalam pendidikan dan masih pencarian rasa mendekatkan diri kepada Allah. Sebenarnya nang capat terbuka rasa, terbuka hati, bagusnya tuh hajat kita ini banyak kada kabul. Bagusnya jadi lalu perlu bener lawan Allah. Rasa tuh tumbuh alami, unda nih perlu lawan Allah. Ya Allah kabulakan ya Allah, sehari kada kabul, sekali pulang ya Allah kabulakan ya Allah. Jadi terbiasa memerlukan Allah. Ada kita ini orang yang terbiasa dimanjakan Allah. Nenek mbah berjalan kabul, berduduk kabul, berdiri kabul, menyuap kabul, minum kabul. Lalu perasa kita nang matur. Perasa kita nih, tanganku ada Pak, kawaku menyuap. Batisku ada Pak, kawaku berjalan. Terbiasa kabul terus. Lalu modelnya, tangan dah ada aja kawajan dah, batis unda ada aja kawajan dah, unda pintar aja, pengalaman tinggi aja, jam terbang tinggi, tenang aja. Lalu modelnya kayak kada perlu lagi bepender lawan Allah Ta'ala. Model kada perlu lagi bepadah lawan Allah Ta'ala. Apa? Terbiasa kabul. Padahal sebenarnya nang jadi kita berjalan dilayani Tuhan, dijalanakan Tuhan. Nang jadi kita berduduk didudukakan Tuhan. Nang jadi kita bergerak digarakakan Tuhan. Jaka kada Tuhan kada kawa kita layanan Tuhan. Dasar kita itu merasa harusnya layanan Tuhan. Jaka kada layanan Tuhan kada kawa. Cuma karena tak biasa kabul, lalu modelnya Tuhan tuh kan, tapi diingatkan lagi model. Nah, model. Jadi bagusnya tuh bagus rancak kada kabul. Jadi terancak sembahyang hajat. Oleh karena itu seorang wanita walinya Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabi'atul Adawiyah, binian orangnya wali, ditanya, kapan kau merasakan perlu dengan Allah? Kapan kau merasakan ingin dekat selalu dengan Allah? Kata beliau, ketika hajatku kada dikabulkan oleh Allah. Aku Jasidin berpikir kayak apa menggoda, meulit-uliti Allah mina. Memarak-maraki Allah. Karena bila kabul bisa buka mbah dibari berjauh lagi. Mbahnya sudah dibare karsing elangan lagi. Nah, jadi kepada kaum muslimin muslimat, artinya belajar untuk berpikiran baik. Bila hajat kada kabul, berpikirannya baik aja. Apa? Mungkin Tuhan hendak menyuruh kita jangan jauh darinya. Jadi beuli-uli aja lawan Tuhan, beunga-unga, bermanja-manja lawan Tuhan. Agar apa? Agar itu tadi meminta, memohon, ya Allah kabulakan, ya Allah kabulakan, ya Allah kabulakan, ya Allah. Kada diherani Tuhan, kabulakan ya Allah kabulakan. Terus berpender sampai malaikat berucap, Tuhan apa aja Tuhan? Empat betakon apa aja Tuhan? Apa gerang dosa orang tuh nah? Pian kada mengabulakan. Maka ulun iti caranya berdoa badap, caranya berpender sesuai prosedur.
mun ulun jadi Tuhan belum tuntung lagi nya bepadah langsung ulun bari. Nah ulun dibetakon kenapa pian nggak ada membari. Ujar Tuhan, Anda sayang loninya. Sayang kenapa kada dibari. Ketujuh kenapa kada dikabulakan. Nyotaulah ya Tuhan, unda ketujuh gombalannya tuh inya menggombal unda tuh berbunga-bunga gitu Tuhan. Unda senang unda, gembira unda. Jadi lihatkan aja Tuhan, karena bila unda kabulakan ya Tuhan ampehnya. Nah jadi nang mana doa-doa belum kabul mungkin rayuan ikam raja gombal mungkin. Jadi lalu positif baik berpikir, lalu tenangai hati, lalu tenangai jiwa ya kelak. Nah alhamdulillah kan kita habis maghrib sholat hajat, habis bewirid berdoa. Ini tanda kita perlu Allah. Kita kada kawa mengandalkan yang lain dari Allah. Sampai jer ulun lah tantaran unjunan besampuk buku. Ya kah? Nukar nelon tahan 5 kilo. Kuat kalau sudah. Kawatnya kawat papuyu. Umpannya barian guru. Maunjunnya di padang papuyu. Yaitu tetap Tuhan bari ulun hari ini rejeki. Kada kawa maandalkan tantaran nena, kada kawa maandalkan nelon, kada kawa maandalkan kawat, kada kawa maandalkan barian guru, kada kawa maandalkan nang opo puyunya no betuyok mun dilihat tuh wah kada sing kayak hujan tuh bang, artinya anunya timbulnya tuh. Jar kita nih mentimbai aja belum sampai umpan tajamnya logika kita, tapi kita kada kawa mengandalkan logika, kita kada kawa mengandalkan tantara, kita menunggu putusan Allah, kita menghadang putusan Allah. Justru itu karena menghadang Allah aja lagi tantaran sudah, nelon sudah, kawat sudah, umpan sudah, muunjunnya di popuyo sudah, nanti hadang siapa lagi sikong? Tuhan lagi pender lawan Tuhan. Han minta Tuhan minta. Nah, kayak apa aja tetap menghadang itu, kayak apa aja sudah tantarannya liwar. Nah dikisahkan di dalam kitab bahwa Nabi Musa pernah sakit gigi, liwar sakit gigi. Akhirnya pada lawan Tuhan obat sakit gigi. Nah apa Tuhan? Tuh Tuhan cabut rumput. Batu dipirik kasih ke gigi, ambil. Kali kedua sakit gigi, langsung Nabi Musa ngambil rumputnya tuh. Kasaya bebangan. Jadi jir Nabi Musa, Tuhan napa kenapa loconya sakit gigi semalam ulun kasai rumputnya ampeh, sakit gigi kedua rumputnya ini tujuan ulun kasai bebangan napa jar Tuhan semalam nyoba lapor nih kan semalam bepada nih kada. Mari dengan qiyamuhu ta'ala binafsih kita janganlah meninggal melupakan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi persiapkan ya, hendak guring kunci rumah, jujur kunci jangan dilihatkan. Pagar misalnya kunci aman kalau sudah, kompor dilihati di dapur menyala kada, ya kalau aman sudah. Apa? Tuhan ulun serahkan segalanya kepadamu, karena hilang kada hilang ini engkau segala-galanya. Bujur aja kunci sudah kayak kepitingnya kayak ini nah, kunci rumah kepitingnya kayak ini.
Apa ikan maling? Adakah jar maling gonol pada ini lagi? Ayo. Nah, imbah itu bang, kuliling rumah ini sudah setrum. Ayo, saking indahnya maling masuk. Isok hari tetap kehilangan. Sekalinya na mencuntan bini seorang. Artinya apa? Bilanya sudah Allah, segala-galanya lah Allah. Nah, jadi jangan malapas lawan Allah. Jangan kada membuat caranya kayak apa? Paling kada satu berdoa. Tuh maksimal tuh semua hajat kah? Kiau orang 40 hikung berdoa lawan Tuhan. Karena 40 tuh sikung makabul. Pasti 40 kiawi orang. Apa maksud doakan anda? Mudahan anda kawin. Misalnya apa, melamar ke sana tolak orang, melamar ke sini tolak orang. Umur sudah napa? 50 tahun, duit katapi ada juga. Jadi minta doa kiau 40 orang. Oh lalu ejer nangono. Ya Allah, kawinakan si Fulan bin si Fulan, mudahan kabul doanya. Amin. Jenang 40. Sikong nang kabul. Biar nang 439-nya kada kabul, tapi sikong kabul ya kabul juga orangnya. Tuh maksimal perlu bener Allah Ta'ala. Kiau 40, apalagi 40 kali 2, apalagi nang hadir nih 40 kali berapa? Berdoa misalnya buat Indonesia, mudah-mudahan Indonesia terpelihara dari bala musibah. Kabul pasti. Kenapa jadi pasti? Janji Tuhan, ud'uni astajib lakum. Iyalah, musibah-musibah, baca burdah, baca dalail. Orang bahari bila kecacar, virus cacar masuk kampung burdah. Virus nang apa aja masuk burdah, kecuali nang masuk ni irus. Nah, ada kawa dibacakan burdah. Ngain itu bisa menjual burdah. Mbah cagar berdatang lawan irus, baksa terjual burdah. Minimal bila hendak apa-apa sudah lengkap dah bertaan Bismillahirrahmanirrahim. Itu minimal. Unda ini perlu bantuan Allah. Unda ini perlu pertolongan Allah. Unda makan ditolong Tuhan. Unda minum ditolong Tuhan. Unda berjalan ditolong Tuhan. Jadi bila hendak berjalan Bismillah, hendak duduk Bismillah, hendak berabah Bismillah, hendak mencuntan mek masjid jangan, untuk ada tempatnya. Ya Allah, bila hendak bolah anak Bismillah, pas datang ke wadah lahong sudah selawar terbuka sama tiap betilanjang nak bejinah nih Bismillah, Allahumma jannibna syaitan. Jadi jar bebiniannya pulang amin. Wah, luput. Tapi bubuhannya nih pinanya kada insyaallah. Pokoknya kadusah lagi, jangan lagi manu bebinian tuh. Bilanya hendak kawin ranai, duitnya kada aja, jangan larang-larang. Nya kawin ini molah kada jadi tuh jujuran larang. Acara gonol coba mun empatan aja. Pengantin saksi berdua nang menikahkan si kom. Berapa? Berempat. Nah, nukar pundut nasi, isinya intalo 4 bungkus. Ikam ku nikahkan lawan anakku bengaran Acilenor dengan mahar seperangkat alat siwak. Siwak aja sebugi anunya mahar. Ulun terima menikahi anak pian dengan mahar tersebut. Al-Fatihah ya Abah. Ya Allah, kalau bisa juga baca-baca harap bahasa Indonesia aja. Mudahan ninya tuntung pandang dapat juriat soleh-soleha meneruskan sejarah orang-orang nang bahari nang baik-baik. Nah, amin. Tak pulihkan lagi saksi bari duit nang abahnya bulik pegawai pulang nang pengantin betutuy sudah, apa susahnya?
Ada perlu modal banyak. Iyalah. Nah, ada perlu modal banyak, tak usah. Nah, lalu ya santai aja. Apalagi wih ini pulang masya Allah lah, jaga nih nang hanum-hanum nang berpacar-pacaran nih, jangan dijaga benar. Kayak apa kada kenal lawan bebinian, mun lagi sungsung sudah dikenalkan lawan bebinian. Ini zaman Pak Haji ini nalah, zaman Sidin SD bisa belum tahu lawan bebinian. Zaman SMP mungkin nang tuha-tuha kayak Sidin tahu lawan bebinian. Anu biasa aja, kada tahu di pacaran, kada tahu kita bepacaran gua paling begatukan kuku. Kada dap suratkin betawakan aja sako. Gue ini ya Allah SD tuh tahu dah I love you-an zaman. Akhirnya SMP tahu sudah percintaan. Anak SD aja bisa membuka film apa tuh, film nang ya betul tuh itu ya Allah. SD SMP makin nyai, SMA ujerinya tuhok sudah hendak mengaji, kada diamalakan kada beberkatnya. Iya tak? Iya nang lalu perjinahan terjadi. Bila sudah nang kayak itu lakasi nikah ranai, kada sing duitan jar niat nikah, jangan bejinah. Allah kena nama ongkosi. Bisa aja Tuhan matur daripada bejinah baik kawin. Begawian pang, gawin yang ada dulu. Gawin yang ada lo. Ayo aja. Han lah istilahnya nih. Nah, jadi mudahan nih jaga diri. Ya kalau bebinian nih juga nang kuliah, nang sekolah, jangan menyerahkan diri lawan orang lain, serahkanlah lawan Allah Subhanahu wa taala. Berdoa lawan Allah tengah malam bangun wudu, mbah wudu sembahyang 2 rakaat. Nah, ya Allah tuntung sembahyang ulun, ya Allah penuh hidup masalah pian segala-galanya. Tolongnya ulun ya Allah, ulun takapit, ulun terjepit, ulun punya masalah. Berdoa lawan Tuhan, serahkan lawan Allah. Apalagi menyerahkannya bujur-bujur tegapit, Allah akan kabulkan doa orang nang bujur-bujur tegapit. Kada usah nyerahkan lawan makhluk. Nang bebinian nang kuliahan nih kesian duit dedak abah tapi mengirimi, kayak anak mengirimi gawian kuitan behuma. Ada nang membeca, ada nang ojek, bebayanya melihat kawan HP larang-larang, adiknya orang HP layar sentuh, inya HP layar giun. Ya apa? Jauh banar asa gengsi, lalu kena hendak juga dapat duit, nyerahkan diri lawan orang bejina dapat duit. Kasihan pun bujuran ya Allah. Nah, berdoa nak kuitannya pulang banyaki berdoa aja, ya Allah jaga akan anak ulun, ya Allah pian segala-galanya. Anjaki di telepon pulang, nak di mana lah, sedang dah naik dah ke rumah. Kenapa? Demi keselamatan. Banyaki berdoa. Namanya hendak ujian, hendak kuliah nih apa ngarannya? Ya ujian nih juga. Sudah banyaki berdoa, berdoanya lawan Allah Taala. Di mana berdoanya? Di mana kawa? Ayo. Dan rancaki minta doakan orang. Nah, apa inilah pengamalan qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya setelah mengenal kita akan Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, lalu maka patut bagi mukmin mu'taqid dan sudah berkeyakinan bahwa inya ini menyatakan hajatnya dan menyatakan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adanya. Jangan kayak ini nah, wah tenang aja, kena
urusan gampang. Hadang kalau pina kada dikabulakan Tuhan. Bahasanya orang belajar qiyamuh ta'ala binafsih, ya mudahan lancar, mudahan jalan, mudahan berkat. Itu bahasa orang belajar qiyamuh, walaupun persiapan sudah matang, walaupun perencanaan sudah sempurna, tetap kada kawa dan kada wani bepender. Wah tenang aja, pasti menekai ini sudah susunannya pasti. Hadang dulu, Tuhan belum lagi pas hari hanya napa habar, tenda sudah dipasang, kursi disusun, angin pidik datang, kada beliung lagi anginnya pidik, beliung lepas, puting beliung tuh lepas, ini puting pidik. Pidik tuh pidik tadi bang ya bah, tahambur tenda, tahambur kursi, bunyinya tenang pasti aja, kada apa-apa, sudah kada betah apa, acara pasti berjalan aja. Kadang tetap mohon kita kada kawa bersombong diri menyatakan pasti. Itu amalan qiyamuh ta'ala binafsih. Terus minta dan bepadah lawan Tuhan. Arti menyampaikan, menyatakan hajatnya dan fakirnya, artinya menyatakan hajat dan fakirnya, jangan kada ingat, jangan sampai pasti, jangan berkata wah gampang, jangan, karena kita menghadangi Tuhan. Kada kata pasti, kada. Minum aja obat, tapi mudahan Tuhan menyembuhkan. Jadi pang minum obatnya bismillah. Nah, biarkah? Nah, berurut aja. Namun minta lawan Tuhan, mudahan Allah menyembuhkan. Nah, tetap perlu Allah. Apalagi, nah ini kan kita orang awam biasanya perlu lawan Allah tuh hatan punya kekurangan, hatan punya sesuatu yang belum sempurna. Kalau sudah model sempurna tuh perencanaan matang, kepintaran, pengalaman sudah ada, dan kita pun bukan hanya sekali, beribu-ribu kali sudah melaksanakan kegiatan ini, seakan-akan modelnya tuh aduh usah perlu Tuhan, udah pasti. Jangan, tetap bismillah, janganlah, tetap bismillah. Segalanya tuh Allah. Mun Tuhan menolongi, jadi Indonesia merdeka bukan karena dengan senjata. Siapa senjata kita? Bambu runcing melawan meriam, asal ada pernah menang. Bambu runcing itu mun berhadapan hanya kau menyodok. Ada orang meriam picik kurang jauh-jauh dagoy. Kada gagampangan, tapi karena mereka rakyat Indonesia punya keyakinan Tuhan ada, Tuhan segala-galanya, hingga terucap dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jaka kada rahmat Allah, jaka kada pertolongan Allah, jaka kada bantuan Allah, Indonesia kada merdeka. Yes, pastilah meriam nang dilawani. Meriam, jaka meriam Belina. Ini meriamnya meriam Belanda. Melawani lawan bambu runcing. Ada nang keris saja. Pangeran Diponegoro keris, tapi pang peluru beliung ada kegampangan. Nangaran Belanda tuh imbahnya menyerang, sekali melihat mojinya kayak samut manusia, gugup tuh sepatok sudah kalah, gugup. Orang bakalah itulah gugup sepatok sudah kalah, diserangnya oleh rakyat Indonesia. Ngaran gugup kayak apa gugup? Heng berpikir tuh nya gugup, tak sesalah tuh pang menjawab nya gugup. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah siap tadi kita bila kada kabul sangka baik aja.
mungkin Tuhan ini ketujuan rayuan kita. Maka dasar bujur jawaban doa lawan Tuhan, ulun hendak minta supaya ulun mudah urusan, karena ulun yakin kedatangan kau memudahkan urusan ulun kecuali pian orang lain hanya perantara, kau segala-galanya. Kada dikabulkan Tuhan, ketujuan aja Tuhan dan dengar suaranya nena Raja Susun, Raja Rayu ini munda aja Tuhan mengabulkan ampihnya bepender lihat akan aja dulu aja Tuhan nyada kadang-kadang anu kuitan tuh senang anaknya menangis yang dikibit kita. Jadi mbah mendengar tangisnya kakak anak nih lucut tertawa, kakak anaknya menangis lucut tertawa. Kenapa anda ketujuh jarinya melihat menangis? Nah, ada manusia kayak itu. Tuhan tuh pokoknya punya bahasa cinta yang kadang-kadang harus bujur-bujur jeli untuk memaham dan mengertinya. Kenapa Tuhan kadang ngabulkan? Bukan kada sayang, justru itu sayangnya. Nah nih nang datang, nang hadir, ada masalah laki, ada masalah bini, macam-macam masalah, ada masalah anak, ada masalah minantu, ada masalah jiran, ada masalah kawan, macam-macam masalah. Apa hikmatnya? Suruh Tuhan beparak lawan Tuhan, itu aja. Disuruh Tuhan beparak, amun kada bisi masalah kena jauh lawan Tuhan. Lalu kada ta'amalakan qiyamu ta'ala binafsih. Nah ini hikmat, lalu disuruh Tuhan beparak sini aja Tuhan. Nyawa ada masalah kalau aja Tuhan. Tuhan sini nyawa. Nah, babila datang lawan Tuhan tadi nyata dulu 5 kali zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Yalah. Nah ada waktu anu bonus pulang babila imbah tengah malam. Sepertiga malam akhir menjelang subuh datangi situ Tuhan. Itu internet jarang loading. Jarang, itu laju jalannya. Tapi ada orang yang menggunakan telepon. Kenapa? Kurang guringan. Seorang datang. Nah, ya kan? Jur kada. Nah, mbah sembahyang 2 rakaat berdoa lawan Tuhan. Ya Allah, ulun punya masalah. Anak ulun ya Allah mau obat. Mudahan inya ampih, ulun maampuni meridhoi lawan inya sekarang pian tolong ampuni inya, beri petunjuk inya. Kada tahu pang mun doa pian kabul ampih inya. Dipadahi sudah jua, dinasehati sudah jua. Urang doh dipadahi. Kayak apa memadahi urang doh? Assalamualaikum. Nya. Doh ngaranna. Jangan minum obat lah. Nggih. Doh. Tiang listrik nambegana dirujuk. Jangan nang begara kan dirujuk kan. Iyalah. Kenapa gerang orang doh nyemuyak? Kenapa jadi muyak? Inya kasihan kada kawa maatasi muyak. Inya ni kada kawa maatasi muyak lalu muyak. Kada kawa maatasi muyak ampih muyak. Nah oleh karena itu hadir di majelis mencari jawaban hidup diantaranya ya kayak tadi. Kenapa undani berdoa kada dikabulkan terus jar? Undani jar bapipinta kada diberi Tuhan. Hadang dulu kalau pina Tuhan sayang, kalau pina Tuhan cinta. Kayak kita jual rajin makan aja di warung datang pengemis bila kamu di sisiku hati rasa rindu sahdulah kadang julung duit pula tuntung akan lagu lo bukan karena kada hendak memberi kada ini makan tanai si pengemisnya nenek si nang makan kada memberi punya dengarakannya terus kata tahu muanya cocok lagu cocok tuntung lalu memberi 50.000. Masya Allah. Kenapa? Ini inyak jadi kada memberi inya lambat memberi bukan karena kada memberi, karena katuju lawan lagu. Tapi hati-hati bila kita misalnya berdoa langsung dikabulkan Tuhan, hati-hati. Kalau pina Tuhan muar lawan doa kita.
Ya Allah, suara nang kayak kambing tapit menyanyi di warung misalnya. Nah, malam-malam semakin dingin. Julong sidin meibu. Nah, jauhnya ondak terganggu makan. Jadi hati-hati nampina berdoa kabul nih kalau pina Tuhan ngeraka tuju mendengar kita serang Tuhan. Nah, ya Tuhan jauhnya Pak. Ndak terganggu ya Tuhan. Nah, mustahil Pak Tuhan terganggu lah. Cuma kan jangan dulu menganggap bila kabul Tuhan sayang. Jangan, bisa aja bila kabul tuh Tuhan ngeraka tuju. Bisa. Nah, nang kada sing kabulan nih Tuhan sangit kada tentu. Bisa aja kada kabul nih Tuhan sayang. Berdoa kada sing kabulan. Ya Allah, kada sing kabulan. Sama pengamis tadi. Izinkan cintaku berbunga di hatimu. Masya Allah. Kada mau membari, kada mau membari. Tuntung tupang dulu sampai habis hanya 100.000. Makasih hanya. Ada nih gitar ting. Coba ikan makan di warung-warung mana atau datang tuh pengemis cengangi juga dulunya nanya. Untuk orang beca makan beca jauh aja. Ada harapan dapat. Allah. Nah, raminya hidup lah kalau berpikiran positif. Raminya tuh hidup kalau berpikiran baik. Kada kabul nih doa, ya tetap. Kenapa guru tuh jar bernyanyi di masjid? Aku kada bernyanyi. Mana gitar, mana anunya? Aku mengasidah. Oh itu lagu guru aja. Tahu ya kok. Itu kasidah. Bahasa Arab tika menjaga diartii. Kada kegampangan. Pokoknya bila mendengar kada mau goreng. Allah, mudahanlah sebagaimana Allah senangkan kita di dunia, Allah senangkan kita di negeri akhirat. Allah gembirakan hati kita di dunia, Allah gembirakan hati kita di negeri akhirat. Pokoknya di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Senang terus. Kada boleh pusang, kada boleh mongot, kada boleh merangot. Kenapa gerang? Karena pusang itu, pemusangan itu begaduhan musang. Kalau merangut itu irangan, irangut itu wawa. Kada boleh pusang, kada boleh sakit hati, senyum terus. Di sini senang, di sana senang, mana-mana hatiku senang. Jangan sampai Pak Haji Hasbullah ikam menyinggung ikam, mongot di bawah pohon mah. Jadi Pak Haji Hasbullah datang. Wajahmu dulu berseri-seri. Jadi hebat juga menyanyi Sidin ini. Jangan sampai Sidin menyinggung. Jangan. Mungut Sidin apa nanti ungutakan semalam tertawa-tertawan. Ada boleh lagi mungut. Pokoknya senyum terus. Jangan juga tertawa terus. Tertawa terus gilaan pulangnya. Allahu Akbar. Untuk ada sah sembahyang ngaran. Kenapa jadi kita harus tersenyum? Kenapa kita harus berusaha bahagia? Emangnya Tuhan benci sama kita? Emangnya Tuhan kada sayang sama kita? Allah sayang, apalagi apa nanti umutakan Allah ini sayang melawan kita. Jadi kita nek anu kaya ini doa kada kabul sayang. Masalah beruntun sayang. Kenapa jadi masalah? Supaya disuruh datang. Amun kada ada masalah bisa kada datang lawan Tuhan. Nah inilah masalah. Oh makasih Tuhan yang mengatakan jaka kada ini ulun kada datang udah pian. Lalu berdoa pulang kada sing kabulan. Oh pian mungkin katuju lawan anu rayuan nulon. Lalu rami terus, gembira terus, senang terus. Nah amun masyarakatnya lah senang gembira terus. Lalu hidup lalu damai, tenang. Jadi tegetel-getel sedikit ya karena mau baklahi. Kenapa? Senang bertahan. Tegepak-gepak sedikit ya karena mau bertampar. Nya senang bertahan. Tak kena nanang pusang kan. Bah, hanya kita cengangi minta nah.
Apa bangsa aja? Inya pusang. Padahal orang ini kadang mencengangi dasar matanya galak. Inya tuh kabur-kabur juga nantinya. Gitu. Mata galak bedahulu sudah jadi dikiranya mencelengi. Nang ini pusang bedahulu sudah. Apa bangsatnya? Kita betimpas saja sudah ya. Nang pusang nih anu kabur juga mata sekali mari paraki apian kabahja. Mintuhan nang dimamai, mintuhan nang dimamai. Jelas ya? Nah, jadi qiyamuhu ta'ala binafsih artinya berdiri dengan sendirinya, mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Artinya Allah Ta'ala itu kaya, ada bahajat, mustahil bahajat. Adapun kita selalu menghajatkan dan memerlukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal segalanya sudah siap, segalanya sudah lengkap, tetap perlu dan berhajat kepada Allah. Kenapa? Karena yang dihadangi sikong lagi Tuhan. Kau pasti biar tantaran bersambung buko, biar nelon 5 kilo, biar kawat papuyo umpannya berian guru munjun di padang papuyo, pastilah dapat kedada kata pasti mahadang Tuhan nang ianya nama kam bapadah jela belum kabul pangjan. Itu ada tuh mungkin Tuhan sayang, mungkin Tuhan apa ketujuh lawan doa kita. Nah, jadi maka patut ialah menyampaikan, memadahkan, memperlihatkan kita itu harus memang bahajat. Tampayakannya lawan Tuhan tuh jangan mereka diingat. Ulun perlu benar lawan pian Tuhan. Ulun perlu dalam keadaan apapun, dalam keadaan lengkap sudah sarana lawan prasarananya semuanya sudah ada. Tetap pian nang ulun perlu akan. Tetap pian nang ulun hajat akan. Dan tetap ulun memohon kepada pian. Nah, jadi kepada masyarakat Banjar kita sering-seringlah mendoakan dan berdoa. Doa kita tuh pokoknya buat keselamatan kaum muslimin dan nah kayak di majelis mendoakan orang selesai. Mbak apa yang kita berikan lawan masyarakat membantu, alhamdulillah. Mun kada kawa doa barang. Nah, pikiran positif adalah doa yang baik. Jangan sampai pikiran negatif, doa nang kada baik. Jangan membiasakan doa tuh nang kada baik. Jangan doa nang baik-baiknya. Jadi bila orang lama anolon kita apa, ya Allah mudahan ninya diampuni, mudahan ninya masuk surga. Itu aja. Biasakan berdoa tuh nang bagus-bagus aja. Jadi Tuhan ketujuh mendengar doa kita. Mau bagusnya orang ini Tuhan berpandai londa nang bagus-bagus saja. Ada nang mintu tuh hanya sandal hilang, ya Allah. Mudahan ya Allah malingnya ya Allah muak darah 70 turunan ya Allah. Maji Tuhan seramnya doa ini. Seramnya doa ini asal ada nyaman lalu didengar. Nah seram bedakan Tuhan. Sandalnya nang dicuntan sandal gapit itu gin tumitnya beluang. Andak paget kepulang sudah talinya. Itu berdoanya ya Allah sembahyang hajat taat ya Allah, dan ya Allah malingnya muak darah mati tebirangkang diranjah setum ya Allah 70 turunan ya Allah. Jadi jangan kawan apa nang hilang sandal gapit ya bungul nang kawan itu sandal unda bungulai nyawa minjem aja semalam. Allah nah, pokoknya biasakan anak nakal ya Allah ampuni anak ulun mudahan inya masuk surga. Jangan dibiasakan menyambat dan berdoa nang kada bagus. Biasakan nang bagus saja, mudahannya jadi wali. Soal itu aja ini muar sakit tak pulang mudahannya jadi wali itu. Amun berdoa nang kada mudahannya jadi hantu kabul. Siapa berdahulu didapatinya? nang didoakan tuh. Nah, ini nang bagus saja sudah doa. Bila menyangit yang mudah-mudahan jadi wali. Namun jadi wali kabul bagus jadinya. Nah, biasakan. Kucing, mantam haruan, mbah disangane.
mudahan kucing ini jadi hantu bogononya. Nah, tersinggung kucing, tersinggung. Padahal lagi kucing raksasa. Nah, hanya sing bunyian lagi Tuhan kayak itu aja menganggap. Tuhan pulang disalahkannya, Tuhan kayak itu aja menganggap ya. Lah terutama kuitan-kuitan, terutama orang-orang tua, terutama kakak-kakak, doakanlah yang baik-baik. Buat siapa? Buat generasi muda, generasi yang di bawah. Apa doanya? Ya yang baik-baik. Yang bagus-bagus saja. Mudahan nyawa jadi wali, mudahan nyawa jadi tuan guru besar. Kayak itu aja. Mudahan nyawa jadi orang sugih, luar biasa. Ini kada mudahan jadi iwak. Ting dia berubah jadi jiwa. Siapa nggaduh? Aduh peneng juga ya Allah. Doakan yang bagus-bagus saja, doa yang baik-baik saja. Kenapa? Karena kita bila bepender meminta lawan Tuhan, Tuhan tuh ngabulakan. Nah oleh karena itu sembahyang mayit itu hakikatnya doa, dan doa kita kepada orang yang telah meninggal itu dikabulkan dan disampaikan oleh Allah, termasuk diantaranya takbir ketiga, Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyad minad danas wa abdil darahu khairan min darih wa ahlahu khairan min ahlih zawjahu khairan min zawjih wa adkhilhul jannata wa a'idhu min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin, dan doa-doa yang lain. Artinya doa ini sampai qabul, karena orang sholat jenazah itu mendoakan ya, didahului dengan Fatihah, nomor 2-nya sholawat, nomor 3-nya doa. Mendoakan lawan orang yang mati itu teh kan cuma yang mayit lah. Nah justru itu kita bila ada orang kematian bagus umpat, paling kada sumbangsih kita mendoakan itu paling kada, agar si almarhum ini diampuni, agar si almarhum ini diberi rahmat. Allahumma ufir lahu, ya Allah ampuni inya mun lalakian, Allahumma ufir laha mun bebinian. Intinya ya Allah ampuni nang mati ini, beri tambahan rahmat nang mati ini di dalam kuburnya. Nah wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Nah karena bilanya masuk kubur kebun surga Tuhan naik, bau-bauan surga, minta lawan Tuhan bepadah wa wasi' madkhalahu, luasakan kuburnya, nyaman, beleha-leha, bersenang-senang, kabul dan sampai doa kita itu kepada mayit. Dan itu wajib, artinya dibaca tuh doa paling kadang nang handap Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, itu paling handap doa orang sembahyang mayit ya Allah. Nah nyar Allahumma la tahrimna ajrah wa la ta'tinna ba'dah waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Terakhir pun ya Allah ampuni hamba, ampuni nang mati, dan ampuni orang-orang yang telah mendahului kami, itu abah kami, kai kami, datu kami, di atas datu yang telah berdahulu masuk kubur, kami minta beri mereka keampunan. Mendoakan orang mati sampai dan manfaat. Di mana dalilnya? Quran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tuhan ampuni kami, ampuni orang-orang yang telah mendahului kami, yaitu abah, nini, datu dan seterusnya. Jadi karena malam-malam anak baca ini baca itu, lalu ya Allah abah ulun mudahan diampuni di kubur, karena mama ulun mudahan diampuni, sampai doa itu bermanfaat. Artinya mun dikabulakan Tuhan, maka abah kita diampuni dosa.
mun dikabulakan Tuhan abah kita dapat rahmat. Yang jelas dulu doa itu berfungsi. Amunnya kada berfungsi, apa gunanya Quran melajari kita Rabbana ufir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kalau doa untuk orang mati kada berguna, kada ada artinya Tuhan melajari. Jadi doa untuk orang mati berfungsi, artinya munnya kabul alhamdulillah. Dan orang tua kita dapat rahmat, orang tua kita dapat keluasan maghfirah, ya kan? Dan itu diawali dengan sembahyang jenazah sendiri, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu dan seterusnya. Itu doa-doa kita. Sudah mati itu orang tuh ya didoakan juga, apalagi hatan hidup. Nah, doa ini mati sudah orang tuh, iya kita doakan juga. Masya Allah. Ya kan? Nah, agar inya diampuni dan ditambahi rahmat. Naik ke situ gin dululah, tak ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bis-shawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا يا الله إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح إخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح وأهل بيته والصحابة وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم
وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم أجمعين، وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، وإلى أرواح النسائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى أرواح عبد الشكور بن حسن بن أجد عثمان برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله بداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tampun